Sorkar ni jongsi kevirlo te Garo atum ta virlo. En voter list along kedo atum aphan ke lake council a voter list pen thanji MLA ma nangpehaihedet ke jo. Lasi rat atum itum ma nangpehaihedet bomlo, resign ta longledet. Sixth Schedule long live! Long live! Long live! কিবা এইটো Sixth Schedule awareness programটো পতা হৈছে। ইয়াতে আমাৰ যোনটো আজি programটো organize কৰিছে, এইটো হাওৰাঘাট LA Garo Youth Wings পৰা এইটো programটো organize কৰা হৈছে। এইটো programটো organize কৰা হৈছে যে কাৰণটো হ'ল, কাৰ্বি পৰা এইটো ক'ম যে কাৰ্বি jongsi kevirlo te Garo atum ta virlo. এইটো কাৰ্বি জনজাতি যদি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ধ্বংস হ'লেতো আমাৰ গাৰোবিলাকো ধ্বংস হ'ল বুলি ভাবিছোঁ আমি। এইটো কাৰণে যোনটো পাৰ্টীয়ে এতিয়া ট্ৰাইবেলছ কাৰণে মৰম কৰি আছে, যোনটো ট্ৰাইবেল কাৰণে কৰি আছে হ'ল, এইটো খালি একটা পাৰ্টীয়ে আছে, APHLC। এইটো কাৰণে আমি যিমানখিনি এতিয়া গাৰো LA যিমানখিনি গাৰোকেইটা আছে আজি ইয়াত গোট খাই কিনা আমাৰ অহা ইলেকশ্যন, MAC ইলেকশ্যনত আমি sir J I Kathar ডাঙৰীয়াৰ কাৰণে আমি ভোট দি কিনা মানে এইটো কিবা জিকাম বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Itum APHLC manifesto ke aphrang atenglo, la Sixth Schedule pangtangpo, angdeng pehini angdengso throksi pen council election apedo voter list kaselam la klemvekpo, lapen longle apatta an tribal atum aphansi pichotpo, hala tribal kali atum aphan ke longle apatta ta thanlappo, lapen long tribal kali atum 1938 aphi kevang a tribal kali atum, a tribal, kalanglo, tribal kali atum amen voter list along kedo atum aphan ke lake council a voter list pen thanji, MLA, MP abang kali, council a voter list pen. Ingthanlappo. Council pen ingthanlappo lake. Netum a manifesto lo, APHLC manifesto. Autonomous state lo. Lapen autonomous state thu ke lake edi angchunlo, eri ta angchunlo, jat angchunlo, ekeng ta angchunlo lake, thu ke klemvekpo, hangvekpo lake. Long ta longvekpo. Long ta longvekji. Athema longledet te, longledet te netum ke resign lapji kente, aphrang pen ta pulo kente di. Resign lapji. Non netum resign si longledet, netum ma nangpehaihedet ke jo. Arat atum. Lasi rat atum netum ma nangpehaihedet bomlo, itum resign ta longledetlo, autonomous state ta longledetlo, non anta lapu ye. Lasi lake aphrang APHLC atum ta resign lap apot MLA pen netum ta lapusonsi viji. MLA, MP pen ke netum ta longlote la autonomous state jongsi nangpipe te netum ta resign lapji. Lahelo. Lapen ke tribal kedo-an thu ke lake tribal area pusi kepu apot. Sixth Schedule along ke Mikir area, Karbi area pu ta pupe, Garo area pu ta pupe, Khasi area pu ta pupe, Mizo area pu ta, Dimasa area pu ta, Kuki area, Rengma Naga area pu ta pupe. Tribal area pusi pu. Lapot la tribal atum an thu ke lake ajakong isivet lo, lake dorapetpo. Lapen pini ladak Congress pen, BJP pen, family sirkep atum pini dak nangchepa-okdunlo APHLC along. Latum ke Garo saise lo, Garo atum loklo. Lapen laso a meeting pini Garo atum ansi chetonglo, lake Garo Youth Association atumsi organize lo. APHLC a part lo lake, isi a branch lo lake. Si dode sangselo. Ilitum si heloving masi constituency chedam chevangji aphan aporan do-iler masi ilitum si chinine bachor. Seta dak nanglitum son athak si kaprek kaprek constituency along ta women wing keseng arnivang ado. Apeng arnivang si APHLC along abangke bi khekoi ke so-arlo atum ma di nangkedun. Non la mass joining along punon ajat punon ta ke-ong nai ke so-arlo atum. Pinsomar ta do he. Ta so-arlo atum helo bisi ajakong nangsi pidun ke. Lapen ke isi a-party pangtangji pulo tangte non ilitum chechinilo. Isi asong pangtangji pulo tangte so-arlo ajakong ke kenangsot. Lasi nelitum APHLC pen ta nelitum so-arlo aphan banghini aphan nelitum candidate piponlo. Mane thong ke. Party atum non amat ilitum theklonglo kadi. Than a-issue ta ave latum. Non rong kiluji aphan a-issue ta ave. Alam abangke kether kehap pen anchotlo nonke. Non nelitum meeting damlo pute nangkether nangkehapdun. Nangtum ta theklonglo kadi. Pen ke la chot ta kali nonke. Ha ration card pipe dei to ho, job card pipe dei to ho, hemso pangtonkok to ho. Di hala pipine apoisa ta nangpalule dei to ho, lahai kether kehap pen chenglok. Lahai anchotlo non abangke, issue masi la-an avelo. Seta non nelitum ke alam kaningje chot ta kali, ilitum ke akam ta klembom non. Alo, lasi nelitum akam keklem abangke lalo ho. Ilitum ke dak ke ha kecheng 1951 pen Sixth Schedule area pusi itum ke Sixth Schedule ateng si dak ke ilitum council chechari long nangji. Angtan pen vang atum ta nangchiphudun jam longledet nangji. Lalo, angtan pen kevang atum nangchiphudun jam ajoine si, Non abang ke bang vote kejok odhikar dokok ajoine si non ke sakuri bakuri pen chenglok, contract kadokave anta latum nangkehangji odhikar dokoklo mati. Laso odhikar dokok ajoine si non ke master a-post punon, lason kopine a-post le nangklang pusita, ilitum dak kedo barim atum, itum Karbi pen chenglok inglong aso atum abang ke ilitum ke tumdun prom ne tilo. Longdun chom ne tilo. Asapso ya tilo. Dhorok, bang 500 a-post, master a-post klanglo pulo tangte ilitum longdun ke 50 ba, 60 ba. Kala bang 450 sose konane Guwahati pen kevang, konane Jorhat pen kevang, di, konane Nagaon pen kevang. Oi, lahai atum inglong aso kalidet atum abang si, latum si ladak a-chance nanglok tilo. School ta pi apotsi itum government school kemedetlo. Konane bahera city pen, di, Nagaon, Guwahati pen atum master nangklempo, vang vang vang. Lasi non abang ke ajat ahormu le long setame Sixth Schedule ateng pen phan pharo ta ilitum inglong aso atum si longchot nangji. Pini arni nangli neli pi apotsi keduk dun nang re. Di, pini arni ilitum tebok tera ilitum Karbi Anglong lo, inglong aso atum Karbi arong pulo tangte, isang te langtan pen kevang atum nangchiphudun jam ajoine lo. La nangpachiphudun jamji te iphan pulo tangte pilo klem nangji ke pulo tangte, ilitum aphan Sixth Schedule aron do, la Sixth Schedule aron ateng pen ilitum che-ot thip nangji ladak. Angtan pen vang atum hadak nangpachiphudun jamji iphan hala, konatsi kerak vang ma laso angthor abang itum bang thip thek nangji. An National Party atum la klemklelo. Keklemkle ajoine si pini arni ilitum inglong aso atum la-an keduk dun nanglo ke ante. Di, ha, komantu aningkan mane ove ko-an pen kedo Karbi arong pini arni. Di, tovar ave, me lang ave, nanglitum la inglong, nelitum arnisi damlo la Langlokso pen ha, Borpung an kedam. Kachingkoi ta kedo thuji. Dak det dolo nelitum la Karbi Anglong keplang masi nelitum Karbi arong pen chenglok inglong arong an ke tovar ave, me ave, lang ave, lapu saide. Seta hala bahera pen kevang atum inglong asi, lapen ke kejapon atum kadoi aphan ta pon pame nangji. Lalo, lasi non ilitum la Karbi Anglong arlo ko-an ma do neli constituency 26 aphan ta, akeja atum aphan ta neli phone pen chelo bom, than than bomlo. Ilitum APHLC along abang ke so-arlo atum abisi koi ko nang nangdun olo, seta kejapon atum japon pame nangji.